Yo mukura tentangani kurwa sensemo ye bunge ya North Mugrango hime ya Nyamira kobomo batebire gatia mugendero mu bungo mukoro bwororo Joseph Kiangui akoretenga kiarenga obisi na gotabanga nere buya aira nigwo obisi erio akore gatia abiri achagete ebyo bikwamete bagukwana ime kongeni gabamenya abo nigo abamenya abo bamukira mu bungo obisi Josh Nyamoko asogotekerania mugendero buya anene mono ase umukurati Steve Nyarikembunde namange Kene abantu baminto twaitaberanire twachorire Kiangui kogenda bunge nigo enyomba y'abakurati 1 korwase bunge ya North Mugrango nigo komo batebirenga nigo bagochya komwakere koko oyo kurigekero kyo bunge ase bunge ya North Mugrango Moske Joseph Kiangui ase ganga yaye yogochya kuirana nanda bisi nkaguna bagaka Tito wanje rutoro kuna twagotire kiagera ntorororo togendererete gusiya abana baito bonsi na gusire amate kiagera ntora igase chinka wono igana agokire sana singinjuna renge meeting yo mwesimi wa Kiangui korubukurati 1 nyairanga gesweswe Nyameko Kenguso bonzi baitabire ngantwe tobwato mwesimi wa Kiangui na ndo irire nere tokobekera chikure round yeye ikiagera antwe na bagaka turaga nibone round yeye twanyorire nga nigo toiranite maega twarorire ngo mwesimi wa Kiangui enga kiarenga ororo na tokorerete michango akabeka gisukuru chipolitechnic na changerete ebinto byonsi buya bono naende twarorire nga mbuya toiranio mwesimi wa Kiangui egera agenda bunge taiba toigwana abanginaiga sagolia bangenero kambara bakwanda uchinyameko mataria yani parate iyo nonya na balimu boka bakwanda uchi skuru ya Nyameko primary wananunua kiatu kila mwezi lakini abangena toigwana ne ndu asomora iyo lira chiko bakago tobwatisi oratoraiserie para tuko nyuma yake umuheshimiwa Kiangui otebire ngo cyare go tobwatisi abangena se twatebo yora tobwatisi na rutoremaga yaye bagukwana rero ase omochi oikonke nigo abakurati abukomo batabirenga nigo bakwinyora egasi Joseph Kiangui akorete kerare ngo mojumbe na kwera ase bire byabonega magendero taraikira nigo boikiraniwo ase omubunga ora abisi asenga kiyeiga alikonya astomigire twarenga Kiangui yora tokonya Kiangui na rotorete nyaketali kerenya Kiangui yotokoleira mange buna torega ntuna basaye ba boda boda none shedi ndobati none master abe ko mututo igame lakini Kiangui yotorierere iranga wikira Jumaine weekend mabati ngo twakale uso no bakora njoyongo kwana no rwarusoe meeting yetu alenge ya Kiangui yombasa abakurati bonsi pi ba moitabire kogenda bunge guchikoreta mangana ali alengo kubitanga ni twanariti bokurati ntobwati njerende yonzi ndutogekire kirasi ntobwati none banda stoko igamanjira okurati to chandegete sana ande to chaire mono toiraniri maega togokwana twatebukira tojikokwana none barari kolindira kira chikinga gachigo etanjira buchigwata chinjira zichigwata ntubakurati tinga teri gocho ekereke kyo nigo batebirenga barabukomo nigo barachigotara se nyomba yo mugusi yekurabona Dr. Fred Matiangi asomoske Joseph Kiangui yererete neninga nwarache ko bakagotena kurwase kirokyo bunge korugabwo ndobwato mwana ito oyo korokunaki Fred Okengo Matiangi nakimoroje nduti gatabera enyomba yawe nebembe nero koigama abagusi tigatara isi minto twagacha minto na intwe asensemo yo mojumbe Joseph Kiangui ni gatebirenga nigo arache koreto mochoko ase bunge ya North Mugrango nyorega chikwegwa ribaga herio achikora igo bakurati tinda batega nyuma mubasoka na aya Nyamoko beto mojumbe nero munomindeti ngorengo monene oyudie Nyamira oten Kiangui kaondo monene no jiabo mojumbe no jiabo gavana ninko igu so igo igabantu baminto na bere igo tobwaterane omwako oyo na tokwenda kujibosio egere ndento mochoko North Mugrango Steven Nyarikembunde Ensoko TV North Mugrango e county ya Nyamira.